Zaum no ces tau niam hlob tshiab na, ces peb sawv daws mus tos niam hlob na. No ces tau niam hlob tshiab ces peb sawv daws ho npaj mus tos niam hlob tshiab na. Tau niam hlob tshiab los nrog peb nyob lawm. Los nram no, los txiv Vuj lub tsheb. Tau kiag ib tug niam hlob tshiab los nrog peb nyob lawm. Niam hlob los nrog peb nyob los. Ntxhais los tom no. No ces yog kiag niam ntxawm. Ntxhais los nram no, los nram no kuv thiaj hlub koj na. Tsuag tsuag tsuag. Kuv lwm no lwm niag xub tog xub ntsha, lwm niag xub dub xub doog, lwm niag nim no ib xub ib xub, dej dub tus ntshav ntub, ib xub ib xub dej dub tus ntshav. Lwm mus rau hnub txog hnub tso, mus rau lawm zaj qho zaj ze, kom ntsej tsis hnov kom muag tsis pom ntag. Tub thiab nyab nkawd los nyob ua txij ua nkawm mas kom nyob dawb li txhuv ntshiab li dej kom lub zog kom loj lub hauv toj kom nyob txhiab niaj puas xyoo tawm, tsis muaj txhiab niaj puas xyoo kom tsis muaj nkag ntag nawb. Li ntawm leej twg lawm? Txiv Npej Laus na twb. Peb niam peb txiv lauj. Txiv tsis laus lawm. Tsis laus los yeej peb li ho, yeej tsis nyiam tham. Hais tias niam, hnub no tau tau nyab lawm. Peb no xwb, nyob no peb tsis tham caum. Niam, hnub no kuv ua tub kuv coj tau nyab los txog vaj txog tsev lawm yog. Tau hais soj, cas tsis pom kev li. Ces hnub no coj tau nyab los txog vaj hauv tsev, ua kev txob kev txhawj neb tug laus lawm. Hnub no kuv ua tub coj nyab los txog vaj txog tsev lawm, yuav nrhiav kev txob kev txhawj rau neb ob tug laus los neb pab nta kuv rooj tshoob rooj kos kom tiav. Niam txiv yug tau ces yeej nta kom tau. Hnub no kuv ua tub es kuv coj tau nyab los txog hauv vaj hauv tsev lawm, nrhiav kev txob kev txhawj rau koj ua txiv los koj pab nta kuv rooj tshoob rooj kos kom tiav. Niam ntxawm txiv ntxawm, hnub no kuv ua me tub me nyuam coj tau nyab los txog vaj txog tsev lawm, nrhiav kev txob kev txhawj rau nej ua niam ua txiv los nej pab nta kuv rooj tshoob rooj kos kom tiav. Sib sib pab rau, sib hlub xwb. Txhawj, txhawj no xwb. Coj tau nyab, peb Hmoob ces coj tau nyab ib tug nyab los no ces yeej muaj qhov yuav los pom niam pom txiv. Cov yau, cov yau hluas ces yuav los ces Tuaj xauj nyab xauj los kom ti nkaus no. Nkag los hauv tsev thiab yog tuaj xauj nyab. Tsam koj txaj muag rau lawv pom, ho tsis txaj muag ces wb pais nqa khoom ntawm tsheb. Nqa khoom ntawm tsheb xwb. Nqa txiv hmab txiv ntoo los rau lawv noj. Nqa los yais rau cov me nyuam. Liab peb cov laus no thiab seb. Txiv lub ces zoo nkaus nkauj npuas thiab. Zaum no twg yuav nyob lub zoo ces twg mam khwv twg. Ib xyoos nta ib ob tug, ib xyoos nta ib ob tug, ob xyoos peb xyoos nta ib tug. No es tab ua no tas li xwb es. Ib xyoos nta ib ob tug, koj ib xyoos ntshe ob tug, ob tug, peb tug. Koj nta koj tus no twg koj dim kiag. Xav nta los tsis muaj nta lawm. Xav nta tsis muaj nta. Tam no ces dim thub. Hais nta tag nrho ces yus khiav mus nyob kiag qhov tsis pauj zog li ntag. Lawv, koj twb tshuav lawv nqi koj tseem khiav kiag mus nyob qhov thiab. Koj yuav mus los xyoo puav koj pauj zog tag koj mam mus. Yus nta yus li tas ces li no xwb ces yus tsis nyuaj siab. Lawv mas niaj hnub no lawv nyob pem qhov av lawv tau tau nyiaj. Tab sis niam ntxawm ua li koj hais, yus noj noj yus teb luag pab pab los yus tsis nrauj tej txiaj ntsig yom. Ntshe yus ho tsis nyob hauv tsev na. Yus nyob, yog koj tsis nyob ces kav liam xwb, yog koj nyob ces yeej tau mus li hos, rau qhov hais tias ua kuv hais koj yawg, koj yawg tab cem kuv, koj siv nyiaj loj loj no, kawg tsaib ntawd kuv cov nyiaj pob kws 17 lab ntawd pab cov neeg tag. Tus no thaum noj peb caug los twb tas, tag 8 lab 9 lab na. Thaub cem kuv tias los txog, cov lawv ua si, mus nqa cov khoom nram tsheb. Los txog ces lwm qaib tas ces mus nqa wb cov khoom nram tsheb na. Rub koj lub tsis hauv siab saud, lub tsis loj av tag lawm. Sawv daws tuaj saib niam hlob ces sawv daws tuaj coob npaum no, sawv daws cia cia siab tos tos ces sawv daws yeej tuaj coob coob tuaj tos. Koj ev puas tau? Tsuas ev mus kom tau rau hauv tsev. Tuaj nug hais tias seb lub tsev lub twg no, los pem tsev no, nej sawv daws los pem tsev no. Cov khoom tas nab kom los tshuav ib hnab. Pais pem tsev ces ntshe cov kwv tij tuaj Muab tso ntawm koj mas wb hnab wb twb yuav nqa pem tsev. Tso koj wb twb yuav nqa mus tso pem tsev. Mam li ib co cov hauv cawv hauv es tsheej lawv hauv thiab na. Caum txiv. No me ais ha. Yog hais kuv mas ua tshaj yuav ua tau pes xij tau npias hauv lub kuav ces ntuj yuav cas tau ntxais. Es ua tais lawv haus tas. Ib yam li nws pom lug na, nws xav tias tau haus ib yam lug no. Tsis paub tias yog tog tub thab pawv, pawv pes xij. Zoo siab ntawd kuv tias tsis laib me ntxhais, ev pais rau niam tais lawv haus. Tag nrho qhov no, tag nrho qhov no. Ua tas. Nej mus ua txiv hwm nkawd roob los? Pom laim, pom lug, es nws hais tias ua tshaj yuav kuv tau mus haus ib yam ua tshaj. Nws hais ntawd no. Es kuv thiaj tias ntxhais, nws laib os, ev mus rau tais lawv noj tas os. Koj noj koj xav, me tsis noj. Yus noj yus thiaj txaus yus siab. Koj tsis muab rau koj tus neb au no. Tus no tsis yog me au, tus no yog me hlob. Tus no yog me hlob, tus me hlob ntawd. Tus ntawd puag faib na. Tus ntawd tsis yog me au leej, tus ntawd yog me hlob. Tus ko mas yog me hlob, tus ko tsis yog me au. Neb puas nqa lawm kuv lub kaus los? Lub ntsuab ntsuab sim ntsuab. Ntshe neb nqa yuam kev kav liam mam li mus saib hab. Los ntawm no, kuv muab kuv cov nram no, nram no, nram no. Tsuag tsuag los nram no. Tsaws kawm cov niam ntxawm, niam hlob sawv daws sib pab rau taws saib ho yuav ua ib qho hmo noj no na. Muaj ib pluag noj mas kwv tij thiaj paub siv sab laj thiab. Ua ib pluag noj caum kwv tij tuaj mam sab laj. Cas ho tsis hais puas tas mus yuav puas tas ntxov. Mam li pais. Lawv yeej tsam haus cawv nrad tsis tau tiav nrad thiab ces yeej tsis tau los thiab, nws tsij ua tau. Tau koj. Muab no rau koj iab ntawm koj tse rau txiv, ntawm koj tse txiv muab no. Rau tawm koj, koj thauj laib niam os. Niam neb pais yuav qaib no. Tsis qaug, pais laib koj. Pais laib koj. Koj mus xuas xyuas nraum kuv tsho nraum soj nyab nag hmo kuv nqa tau ib lub mus rau nraud na. Tag ntxhais twb de noj. Yus nquab, ob hnub nquab kuj vam thiab na. Yog yuav los tsaus ntuj, zaum no ces twb yuav tsaus ntuj na. Xyov peb tej vaj tej tsev zoo li no thiab xwb, xyov tej niam hlob niam ntxawm lawv los txog ntshe lawv xav li cas li thiab. Vaj tsev phem xwb los tus neeg kuj siab zoo thiab na. Kuv ces pais los niam, pais no rau saud ces seb cas twb nyob saud. Ces kuv thauj kuv niam pais yuav ob peb tug qaib tau coj los tua noj ib pluag thiaj li paub sib sab laj sib tham, yuav mus fi xov tej thiab na. Kuj yog hais tias Peb teb chaws no ces yog koj coj lawv tus neeg los txog koj tsis fij xov, yus coj los txog hmo no yus tsis fij xov hmo no ces lawv niam hais tias yus tsis xam lawv ua neej ua tsav ces txog thaum muaj tshoob ces lawv ua nyuaj nyuaj na. Ces yuav lawv coj yus ib tug neeg los yeej tau mus txog ntua ces lawv fij xov, ho yus coj lawv ib tug neeg los txog ntua ces yus sab laj tau fij xov thiab na. Ces yuav pais yuav ob peb tug qaib coj los ua ib pluag li hais ntawd. Kuv niam wb tuaj yuav qaib tim tab laj Pab Kheb no na. Tej no khib nyiab ntau kawg. Niam wb tuaj yuav ob tug qaib coj mus tua noj ua ib pluag noj no, qaib phaj os, tom qaib xoj qaib phaj. Saib kiag ob tug mas niam. Cov nyuam qhuav los txog no thiaj li puv thiaj rog, cov lawv pub ntev yuag. Qaib coob kawg nkaus thiab na. No yog qaib xoj qaib phaj ntawm. nyaj tsis ua tsis ntxiv as. Yuav laib ces pais na, pais tim tsev. Nyaj lawv yuav laib los, nyaj mus txog tsis muaj yam twg no mas tuaj ib tsam ho yuav laib ces mus txog los twb laib no ces kav liam mus na. No kawg nkaus li, tso pob tawb kiag. Yuav laib qaib los txog tsev na. Neb mov. Quaj quaj muab coj cia pem tsev ho. Ub, quaj dhau. Txhob nyiam, quaj quaj li. Tseem ua mov. Twb yuav los tsaus ntuj, tab laj yuav qaib los txog no ces twb yuav los tsaus ntuj lawm.